Robat Davies dwi, Warden Ardal y Fawddach. Mae'n yletswyddau dydd i dydd yn amrywio yn ofnadwy. Ond heddiw mi na i fynd â chi o gwmpas o fi, chi gael gweld beth dwi'n gwneud mewn diwrnod arferol. So un o'n yletswyddau ar benwythnosau yn enwedig ydy dod i ffroesydd parcio y gader, so fel tenant yma heddiw. Da ni'n rhaid y tywydd allan ar y bod y fanco i bobl cael gweld y tywydd am y 3 diwrnod nesaf. Mewn i rownd yr ceir i jecio am digedi parcio, sy'n bwysig iawn er mwyn dod â incwm i'r parc. Ac o ran hynny hefyd, ni'n hel rybys ac yn trio siarad efo gymaint o bobl â phosib i roi gwybodaeth am y mynydd ac yn ei siŵr bod pob yn hapus a bod jyst holi o ran pa lwybrau mae bobl yn gwneud er mwyn diddordeb. Ar y funud dwi wedi gwneud arolwg cams, sef yn system mapio sgennym ni yn y parc i gadw cofnod ar gyflwr dodrefn y parc, megis canfeydd, gatiau, llwybrau, pontydd a stepiau. Wedyn, ar y funud ni fyny dop panorama, a ni'n gylchdaeth neis fyny fama. A mae'r golygfeydd yn bendigedig. Ddod i farchynus ger bont ddu i wneud gwaith cynnal a chadw ar lwybrau. So ar y funud dwi eisiau mynd i strymio darn o'r llwybr sy'n gordyfu mwyn i gadw mewn cyflwr i gerddwyr lly. A fydde hefyd eisiau gosod waymarker i helpu pobl ffeindio ffyrdd o gwmpas goedwig. Mae'n yletswyddau dydd i dydd yn amrywio yn fawr iawn gynnau. Dwi'n lwcus iawn bod fi'n cael gwneud gwaith mynediad, gwaith cadwraethol a gwaith ymgysylltu efo'r cyhoedd ac gweithio efo ysgolion a grwpiau o wirfoddolwyr. Elfen bwysig iawn o'n gwaith o dydd i dydd ydy ymgysylltu gyda tirweddianwyr a ffermwyr lleol. Mae'n bwysig iawn bod ni'n hybu perthynas da iawn efo tirweddianwyr a ffermwyr mwyn cael cydweithio efo nhw yn yr awyr agored yng nghefn gwlad.